Pamiarsa, Jero Bun Kesiman, tanggal 14 September nemonin rahina Wraspati Pon Krulut, nglaksanayang upacara metatah, mapurwa daksina miwah upacara puncak dudonan karya Atma Wedana Maligia Jero Bun Kesiman, I Gusti Oka Wirawan. Edan karya Atma Wedana inucap mamargi ngawit bulan Juli kantos September, raris kalanturang antuk maajar-ajar nyegara gunung tanggal 16 September warsa 2023. Keluarga ageng Jero Bun Kesiman Denpasar tanggal 14 September warsa 2023, rahina Wraspati Pon Kluwut ngamargiang upacara padudusan agung pinaka edan karya Atma Wedana Maligia, I Gusti Oka Wirawan sane kapuput olih Ida Pedanda Oka Karang Keniten. Edan upacara padudusan agung kamargiang ring Jero Bun Kesiman sane kairing olih keluarga ageng tiosan. Atma Wedana puniki wantah matetujon antuk nyuciang Atma Pitara risampun upacara palebon, raris edan sadurung ngamargiang malinggihang Atma Leluhur ring rong tiga utawi sanggah kemulan ring suang-suang keluarga. Manut silih tunggil panglingsir Jero Bun Kesiman Anak Agung Agus Eka Putra, dudonan karya Atma Wedana Jero Bun Kesiman sampun mamargi daweg bulan Juli warsa 2023, kadulurin antuk upacara nyukat genah, caru brumbun utawi nuasen karya, melaspas macaru piadnyan, ngingsah, negtegang beras, ngangget don bingin nunas ka segara miwah ngajum. Raris puncak karya kamargiang ring tanggal 14 September, ngawit galah semeng kaedin antuk upacara metatah miwah mapurwa daksina sane kapuput olih Ida Pedanda Karang Keniten. Karya Atma Wedana Jero Bun Kesiman Maligia Jero Bun Kesiman, I Gusti Oka Wirawan kapuput antuk ngamargiang upacara maajar-ajar utawi nyegara gunung sane kamargiang tanggal 16 September warsa 2023. Mangkin terakhir, setelah upakara puncak karyane hari niki, benjang akan lanjut ke segara. Segara ke Padang Galang, niki mepet. Kita berangkat niki ngawit ring jam 4 pagi sampai jam 6, jam 6 pagi. Niki akan memargi mepet ke Pantai Segara Padang Galang. Nika sampun pupus upakara Atma Wedana sane kamargiang titiang. Nah, kalantur malih tanggal 16 nika maajar-ajar nika ring Sad Kahyangan maupun beberapa pura ne sane titiang tunas 10 sane sampun kamargiang. Rangkaian upacarane niki dari pagi sampun kamargiang mapendes antuk saking pangiring, nglanturnyane mapurwa daksina, nglantur antuk galah ring puncak karya ring jam 2 nanti. Kapuput mapralina puja 2 malam nanti dan ke segara jam 4 pagi. Para uleman rauh saking samian bages kadi pejabat daerah, instansi, pengusaha, pejabat TNI miwah Polri, antuk ngicenin pangrastiti mangda prosesi karya Atma Wedana Jero Bun Kesiman sida mamargi antar. Sakadi kauningin, I Gusti Oka Wirawan, panglingsir Jero Bun Kesiman, seda ring tanggal 21 Maret warsa 2021. Raris upacara palebon kamargiang ring tanggal 24 Maret warsa 2021. Ari Wiratmaja, Bali TV.